Puag thaum ub thaj tsam xyoo 1982 ntawd, ces thaum ntawd puag Thaub Fav Yias mas yog ib tug tub rog nyob rau sab Naj Phua ze sab roob Xam Leej ntawd. Ces puag Thaub Fav Yias mas yog ib tug nais thaj ham tau xaab luaib ej ntag no na. Ces puag Thaub Fav Yias mas yeej tswj ib koom huaib. Ces puag Thaub Fav Yias yeej yog tus coj ntawm lawv lub khaib uas nyob sab Naj Phua tig mus rov rau sab roob Xam Leej ntawd. Ces yuav mus ib txoj kev qhov twg, yuav tawm mus hauj lwm qhov twg los puag Thaub Fav Yias yeej coj ib pab tub rog ces lawv yeej sawv daws mus. Ces ua cas muaj ib npag ntag no na, puag Thaub Fav Yias thiab lawv cov tub rog yeej muaj thaj tsam li xya yim caum leej. Lawv txawm raws tus dej Naj Phua ntawd nce toj ces cas puag Thaub Fav Yias mas niag txawj txawj mloog no na, koj mus kiag yog hais tias ntxim li yuav muaj tej yam phom sij ces puag Thaub Fav Yias yeej uas xaj cov tub rog tej sawv daws kom yeej meem nkaum qab kev qaum kev, ho yog hais tias yuav muaj uas feeb pob tej cuab pem hauv ntej tej los puag Thaub Fav Yias yeej paub. Puag Thaub Fav Yias yeej kom tej tub rog tej sawv daws uas nres tso ces mam li mus tshawb xyuas seb puas muaj feeb pob li cas lawv cuab pem hauv ntej ces puag Thaub Fav Yias mas yeej yog ib tug neeg uas txawj saib thiab txawj mloog cov no heev. Ces zaum ntawd ntag puag Thaub Fav Yias thiab puag Thaub Fav Yias lawv cov tub rog ntawd lawv txawm raws tus dej Naj Phua nce toj. Ces ua cas puag Thaub Fav Yias lawv nyuam qhuav nce kiag ib sab roob twb tsis tau nto no na, qhov ntawd ces nplooj qhuav tej ntau ntau tag kev ces cov tub rog los yeej puav leej yog Hmoob txuam Nplog tib si. Ces puag Thaub Fav Yias txawm cia li nthe nqho kom lawv sawv daws pw nram qab ke qaum kev tag nrho. Ces cov tub rog lawv txawm nyias nkaum nyias tag nrho ces puag Thaub Fav Yias mas yog tus uas pem hauv ntej tshaj plaws no na. Ces ua cas thaum uas cov tub rog lawv pw tag nrho xwb ces cas txawm zoo li hnov los ris ruag ris ruag ris ruag los zoo li yog hla los tsuj cov nplooj qhuav ntag mas nrov ris ruag ris ruag npaum nkaus neeg tsuj ntag. Ces thaum no ces cov tub rog sawv daws thiab puag Thaub Fav Yias lawv yeej xav hais tias zaum no ces yog uas xav tus li lawm lauj, zaum no ces ntshe yuav tau sib tua muaj yeej muaj swb lauj, yuav muaj neeg tuag lauj. Ces lawv sawv daws yeej ntshai ntshai tag kev no no, ces ua cas puag Thaub Fav Yias ntsia kiag rov rau txoj ncauj ke uas lawv yuav nce rov mus rau pem ces ob tug tsov mas txaij raug zees hauv loj tsis loj lauj. Taub hau ces luaj nkaus mej loos, tus tsov mas luaj nkaus ncaim nees tiag lauj. Ces thaum no ces puag Thaub Fav Yias cia li rau ntua rab AK no no mus tib teb rau ib tug ces dhia rhees rau rov nram kwj ha lawm ces tshuav ib tug no na, ces tus pem cia li teb rhawv pem los ces yuav luag raug puag Thaub Fav Yias ntag. Puag Thaub Fav Yias nyob ho yog nyob uas yog ho nyob dhau zog pem toj lawm ces tus tsov pem cuab ceem los muaj ceem heev ces dhau plaws ntawm puag Thaub Fav Yias nram qab. Ces nyob rau nram qab nram no ces muaj ib tug hluas lub npe hu ua Vwj no, nws txawm pw txawm uas khooj rau nram qab nram no, ces tib teb tsuab kiag tau Vwj sab uas kav hlaub lauj. Ces thaum ntawd mas ntshe tus tsov ntawd dhia pem los ces ntshe nws ho tsis nco ntsia Vwj no na, ces nws ho ntsia puag Thaub Fav Yias xwb ces thiaj li tib teb tau kiag Vwj sab kav hlaub ntawd ces teb tsov cov rau mas tsis paub hais muaj ceem tsis muaj ceem li ces teb Vwj sab kav hlaub mas to nkaus ib noos rau hauv lauj. Ces thaum no ces sawv daws cia li xuas phom lub nphoo nphoo rau tam sim ces Vwj sab kav hlaub ces ntshav liab vog lauj. Ces niag tsov ntawd cia li dhia rau puag nram kwj ha lawm ces sawv daws mam muab Vwj sab kav hlaub qhwv qhwv tag. Ces thaum no Vwj sab kav hlaub los kuj los ntshav loj heev lawm thiab ces qhov ntawd los mus rau nram lawv lub khaib lawv uas koom huaib nrad los kuj ho tsis tshua deb pes tsawg thiab ces puag Thaub Fav Yias thiaj li txawm hais cov tub rog sawv daws hais tias raug Vwj sab kav hlaub lawm ces peb sawv daws rov qab mus lawm nram khaib nrad tso, es lwm niaj lwm zaus lwm lub sij hawm tso, peb mam li rov qab tuaj mus, rau qhov tias Vwj sab kav hlaub los ntshav loj heev ces ntshe yuav tau coj Vwj mus rau nrad tso es hu nyoob hoom tuaj es ntshe yuav muab Vwj thauj mus kho. Ces lawv txawm rov qab los lawm. Los mus txog rau nram khaib nram no ces lawv yeej tsis tau, thaum uas lawv nyob pem lawv yeej tsis tau mus raws tus tsov ntawd li no ces lawv txawm cia li rov qab los mus rau nram chaw nram no tag. Los txog nram no ces lawv txawm hu rau Nyob Hoom ces Nyob Hoom los kuj tsis tau khoom thiab ces txawm tso tag kis sawv ntxov Nyob Hoom mam li tuaj thauj Vwj rov qab mus rau puag nram chaw loj ces lawv txawm coj Vwj mus kho lawm. Ces hnub ntawd cov tub rog sawv daws txawm los mus so ib hnub ces Puj Thaub Fav Yias txawm hais rau muaj peb tug hluas, ib tug yog Pub Thawj, ho muaj ob tug Hmoob, ib tug ua Cai ho ib tug ua Qiam. Ces Puj Thaub Fav Yias txawm coj Qiam thiab coj Cai thiab coj tus hluas Pub Thawj ntawd lawv yeej nqa ib leeg ib rab AK ho ib leeg yeej ev raws peb raj mos txwv rhais rawv ntawm uas hauv siab no na. Ces lawv peb tug tub rog ntawd txawm nrog Puj Thaub Fav Yias ces lawv txawm tuaj rov qab tuaj mus saib tus tsov pem no seb Puj Thaub Fav Yias lawv tua heev npaum ntawd ua li ho puas raug li cas. Ces lawv txawm lawv qab tuaj mus rov qab tuaj mus saib lauj, ces lawv tuaj mus txog ntua ntawm qhov chaw uas thaum lawv tuaj es lawv pw es tus tsov dhia los ntawd ces lawv thiaj li mus saib kiag sab uas thaum Puj Thaub Fav Yias tua kiag tus tsov ntawd, tus tsov dhia mus ntawd ces yeej pom los ntshav li, cov ntshav ces yeej qhuav tsis tsawv nrog cov nplooj qhuav lawm. Ces lawv txawm tau raws cov niag ntshav ntawd ib pliag mus txog hauv kwj ha ces txawm ntab kwj ha rau sab tid ces txawm mus khuam rau ib tsob niag xyoob tuam tswm no na. Ces niag tsov ntawd mas tib tug mas loj loj tag kev, kaus mas tawm dawb paug xwb ho tib tug mas dua ntev ntev, txaij nraug zees ho taub hau mas luaj nkaus hub liab tiag ntag no lauj. Ces Puj Thaub Fav Yias lawv mus pom niag tsov ntawd ces lawv txawm muab ntxeev ntxeev mus ntxeev ntxeev los ces Puj Thaub Fav Yias txawm hais tias tua tau lawm ces cia Puj Thaub Fav Yias muab ob niag kaus tho tso, cia Puj Thaub Fav Yias muab nqa mus ua tshuaj ho kom cov hluas lawv hlais nqaij seb xa tau qhov twg ces hlais coj mus rau lawm puag tim khaib es lawv thiaj li tau noj hauv dej hauv cawv. Rau qhov hais tias nyob pem tshav rog ntawd ces yog tsawg zaus koj thiaj li tau tua phom li ntawd es thiaj tau tsiaj xwb na. Lam hais tias yus tau tej riam tej phom zoo tiam sis mas lawv yeej tsis pub tua phom ua rau hauv dig li. Yuav tsum yog tiv tes tiv taw zoo li uas zaum tsov los ntawd mas thiaj tau tua xwb ces lawv txawm muab niag tsov ntawd hlais, ces Puj Thaub Fav Yias txawm muab niag tsov ntawd ob niag kaus tho. Ces lawv twb hlais tus tsov ntawd tsis tau tag thiab twb tho uas tsov ob tug kaus twb tsis tau laib ces ua cas tib pliag ntawd xwb ces txawm sim hnov nyooj lawg ntag no lauj. Hnov suab tsov ces nyooj lawg rov nkig nkuav puag saum roob tuaj ntag. Ces Puj Thaub Fav Yias lawv twb tsis tau nco xav hais tias tus tsov saud tsam ib pliag yuav los hauv no no na, rau qhov hais tias hav zoov thaum ntawd nyob rau sab hav uas nyob rau sab roob Xam Leej thiab sab Naj Phua ntawd mas hav zoov loj loj tag kev ces tsov coob coob kawg nkaus li ces lawv twb tsis tau xav hais tias tsam tus tsov ntawd yuav los sai npaum ntawd ntag. Ces Puj Thaub Fav Yias tseem hais rau Qiam thiab hais rau Cai nkawd hais tias, Ob yawg, uas neb ceev faj thiab no, ua cas zoo li tseem tshuav pheej nyooj tas zog li no, neb ceev faj no. Ces Cai thiab Qiam nkawd nyuam qhuav zoo li mob mob duav es nyuam qhuav ncab dua sawv xwb, ua cas tam sim ntawd txawm siv tib tug txaij nraug zees los kiag, twb pib ncab duav es twb yuav dhia tuaj rau lawm nram lawv nrad ntag no lauj. Ces thaum no ces nkawd ces hu koj hu kuv los kuv hu tsis meej, kuv hu koj los koj hu tsis meej lawm ces thaum no ces ob tug hluas thiaj li nqa hlo phom rau ces ob zaj phom tag nrho ces teb rau tag nrho ces tus tsov ntawd cia li pawv ntais ntawd li lawm ntag no lauj. Ua nws khaub ncaws nto tod ces cia li pawv tod lawm ces thaum no ces Fav Yias txawm hais rau Cai thiab Qiam nkawd tias, Ua cas yog neb tua dab tsi ua cas neb yuav mus tua ceev luaj, neb tsis hais kuv ua ntej li no mas thaum ub lawv cov ua tsov ua rog ntawd mas tseev hais tias phom tej yuav nrov pig pig pag pag, feeb pob tej yuav nrov pig pig pag poog los yog hais tias yus tus uas coj ntawm yus pab pawg ntawd, thaum ntawd mas lawv hais tias yog nws tsis tau tua lub mos txwv tawg paj rau saum uas ntuj mas txwv tsis pub yus cov neeg tua li ntag. Yog hais tias yus pab tub rog ntawd leej twg tseem ntshai leej twg tseem tua thiab ces thaum uas tua tag ntawd yog hais tias raug, yog hais tias yog xav tus, yog hais tias tsis yog es ho rov qab yog yus cov neeg rov qab sib tua yus cov neeg xwb ces thaum ntawd tus ntawd yuav tsum tau lav ntag no ces txhua txhua zaus uas yuav muaj kev sib ntaus sib tua li cas mas yuav tsum yog lawv tau kev tso cai los ntawm Puj Thaub Fav Yias. Puj Thaub Fav Yias no mas nws yeej muaj ib lub mos txwv mas yog thaum twg uas yuav muaj, yog hais tias thaum twg Puj Thaub Fav Yias nws tso cai rau lawv tua mas Puj Thaub Fav Yias yuav tsum tua lub mos txwv ntawd ua nws tawg paj paug, cig ntsa paug saum ntuj lawm no mas lawv cov tub rog sawv daws lawv thiaj li muaj txoj cai tua. Ces thaum no ces uas Qiam thiab Cai nkawd txawm cia li tua phom ua dog ua dig li ntawd ces Puj Thaub Fav Yias los yawg kuj tsis nco xav hais tias yog nkawd tua tsov thiab rau qhov ua maj ua rawm ces cia li luab phom nrov pij pag ntawd xwb ces Puj Thaub Fav Yias txawm muab nkawd cem cem hais tias ua cas yuav tua phom es ho tsis tau kev tso cai los ntawd Puj Thaub Fav Yias li cia li lam tua phom ua dog ua dig ntawd ces thaum no ces ob niag ces twb ua plhu dub tag mas qhia rau Puj Thaub Fav Yias hais tias, uas tsis yog wb lam tua lam tua los tsov twb los nyas peb lawm. Ces thaum no Puj Thaub Fav Yias lawv txawm muab niag tsov ntawd tso tseg, ces lawv txawm nce mus pem toj zog txawm mus saib kiag ib ncig ntawm qhov uas Cai thiab Qiam nkawd tua ntawd no ntshav liab vog tiag lauj. Ces hneev tsov mas tsis paub hais hneev tsov mas loj tsis loj lauj, loj laig ntawd dhia rau puag tom kwj ha nkag rau hav nplooj ntse lawm lauj. Ces Puj Thaub Fav Yias thiab Cai thiab Qiam thiab tus thaub pub thawj, tus tub rog pub thawj ntawd lawv txawm raws tus tsov ntawd mus rau hauv hav, cov hav uas nplooj ntse hauv ntag no lauj. Lawv raws mus txog rau hauv ces ub niag tsov mus tuag tim pob tus tsa rhib hauv tiag lauj. Ces ub ob tug tsov mas loj tsis loj. Ces Puj Thaub Fav Yias txawm hais rau Qiam thiab Cai nkawd tias tua tau ob tug lawm ces tab tom nyob saum peb lub uas khaib peb tsis muaj dab tsi noj thiab ces peb sawv daws sib pab na tso muab hlais. Ces lawv txawm muab niag tshiab nrad rov qab tho tsuag tsuag kaus ces lawv peb tug tub rog thiab Puj Thaub Fav Yias lawv txawm muab niag tsov uas lawv tua tshiab nrad kwv los mus rau puag pem chaw lawm ces los mus txog pem no ces cov niag tub rog uas nyob tshav rog ntawd mas tshaib plab tag kev thiab no. Ces Puj Thaub Fav Yias lawv thiaj li txawm rov qab coj cov tub rog lawv sawv daws mus muab niag uas lawv xub tua nrad kwv los dua thiab ces lawv txawm coj ob niag tsov ntawd coj los mus ua noj. Ces hmo ntawd lawv txawm muab cov nqaij tsov coj los mus tsaws los tsaws, ci los ci, hau los hau lauj. Ces lawv no no nqaij ib chim ntshe twb yuav thaj tsam li uas rov rau yav yuav kaj ntug ntawd los li tas zog lawm ces ub tsaug tsaug zog tag kev li. Ces hmo ntawd ntag cov tub rog Hmoob uas ncauj ntau tsawv ces nyias txawm hais nyias hais tias, Ub, nqaij tsov qab tas npaum li no mas kheev lam lub hav zoov ntawm no lam muaj tsov li no es tau tua tsov noj nqaij tsov li no tas li xwb mas ntshe yuav lom zem thiab yuav xav nyob lauj. Lawv txawm nyias pheej hais nyias li no ntag ces ua cas thaum ntawd mas lawv cov tub rog lawv noj haus ib hmos ntawd lawm ces muaj ib niag txawm hais rau lawv tias, Ub, muaj ntsis tis zis ces kuv mus tso zis tso. Ces yawg ntawd txawm yeej tsis nqa phom tsis nqa dab tsi li no na, yawg txawm mus tso zis ces nyob tom hav zoov mas qhov twg los qhov tsaus ntuj nti xwb ces yog koj tawm kiag ntawm lub cub tawg lawm ces ib nyuag qhov deb tsawv xwb ces yeej tsis pom koj lawm. Ces thaum no ces tus hluas ntawd yawg thiaj hais tias yawg mus tso zis ces yawg txawm mus ib nyuag qhov deb tsawv thiab no los mas, ces ua cas yawg txawm cia li mus tsis los li lawm no na. Ces cov niag tub rog lawv pheej sib tham sib tham txaus lauj, ces lawv mam li hais tias, Ua cas yawg mus tso zis es mus ntev ua luaj? Ces lawv mam li taws teeb tuaj mus lawv qab ces ntuj, yawg ces twb ua nws ntshav mas liab vog rov rau lam rau nram uas kwj ha lawm xwb lauj. Ces thaum no ces lawv pw mas pw rau sab tus dej Naj Phua sab tim no, ho nram kwj ha nrad ces yog tus dej Naj Phua ntws los kiag rau nrad ntag. Ces lawv mam li raws qab mus no ntuj, tsov twb muab yawg luag los mus noj kiag ntawm tus ntug dej Naj Phua ntawd ntag no na. Ces thaum no ces yawg ces tsov yeej muab noj ua dog ua dig tag li lawm lauj. Ces mam li mus hu Puj Thaub Fav Yias lawv tuaj txog ces ub saib yawg raug tsov muab tom tiag lauj. Ces thaum no ces lawv cia li tsis paub ua zaj twg li ces Puj Thaub Fav Yias lawv cia li rov qab ntaus xais kiag ceev ceev los mus rau nram chaw loj nram no hais tias muaj neeg raug mob muaj neeg uas tuag pem tshav rog lawm. Ces lawv mam li xuas nyob hoom tuaj thauj tus tub rog ntawd ces mam coj rov qab mus rau nws kwv nws tij tag lawm. Ces tom qab no nyob rau cheeb tsam ntawm Puj Thaub Fav Yias lawv nyob ntawd twb txias lawm thiab lub zos Xu Phua thiab lub zos Naj Yuam Xu Yuam los lawv kuj nyob tiaj tus rov rau sab uas nram qab puag nram no los lawv kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab ces Puj Thaub Fav Yias lawv lub khaib ntawd lawv txawm muab coj los mus so rov rau puag nram sab uas lawv lub khoov kam Moos nram no. Ces thaum uas Puj Thaub Fav Yias lawv rov qab los ntawd los mus nyob rau nram Moos nram no ces Puj Thaub Fav Yias txawm los mus yuav poj niam nyob rau nram no lawm. Ces Puj Thaub Fav Yias mas los txog rau niaj hnub nim no mas yawg yeej tseem yog ib tug uas peb Hmoob sab nyob rau sab Nplog teb ces lawv yeej tseem muab hu ua Nas Laub Kauj ntag no los mas. Ces thaum ntawd mas Puj Thaub Fav Yias lawv raug nyaib los mus nyob rau sab Moos ces Puj Thaub Fav Yias kuj los yuav tau poj niam muaj me nyuam tej nyob rau nram sab Moos nram no. Ces Puj Thaub Fav Yias lawv los yeej tseem muaj kwv tij nyob rov rau sab Naj Yuam Naj Phua Xu Phua ze rau sab roob Xav Leej ntawd no na. Ces twb los mus txog rau thaj tsam li xyoo 2002 2003 ntawd lawm, ces thaum ntawd teb chaws twb tiaj tus lawm ntau, ces Puj Thaub Fav Yias txawm hais tias tshuav ob peb niag kwv tij nyob sab uas Xu Phua thiab ces coj Puj Thaub Fav Yias poj niam thiab Puj Thaub Fav Yias niag tub hlob thaum ntawd mas muaj hnub nyoog ntshe tsuas thaj tsam li kaum tawm xyoo heev kawg los ntshe tsis dhau 15 xyoos na. Tiam sis mas Puj Thaub Fav Yias ces yeej yog ib tug tub rog, yeej yog ib tug nais thab ham, ces Puj Thaub Fav Yias tus tub mas thaj tsam li 15 xyoos tej no xwb mas yeej khuam phom AK nrov rig hos yeej txawj txawj tua phom luam phom AK kawg li lawm. Ces lawv peb niam txiv tub ntawd lawv txawm mus saib phooj saib ywg saib kwv tij los puag tom zos Xu Phua ces Puj Thaub Fav Yias txawm uas lawv mus txog rau tod ces ntev ntev mas tuaj txog ib zaug nyob rau sab Xu Phua ntawd mas tsiaj hav zoov tsiaj nruab nrag coob tag kev. Ces Puj Thaub Fav Yias txawm hais tias, txawm mus tham nrog cov kwv cov tij hais tias, cov yawg laus, thaum ub peb tuaj mus nyob, peb lub khaib tuaj mus nyob rau ntawm zos ntawm no mas peb tua tsov noj mas muaj ceem tag tag li. Ces lawv txawm sib tham sib tham li ntawd tag ces txawm lom zem thiab ho nco txog thaum ub thiab ces Puj Thaub Fav Yias lawv txawm sib yaum hais tias, ab, ntev lawm thiab tsis tau tuaj ces tsam ib pliag rov qab mus tsev ces yuav ntev tsis tau tuaj dua thiab ces nej cov kwv tij nej nyob sab tom no, nej kuj npaj tso peb mus yos hav zoov ib zaug. Ces cov kwv tij uas nyob rau sab Xu Phua thaum ntawd los yeej puav leej yog Puj Thaub Fav Yias lawv cov qub tub rog thaum ub uas yog Puj Thaub Fav Yias cov uas tub txib xwb no na. Ces Puj Thaub Fav Yias yaum li ntawd ces lawv kuj hais tias, ntev lawm thiab nej cov hlob nej ho hais li ko los mus los mus xwb. Ntawm peb zos no mas tsiaj hav zoov tseem coob kawg nkaus tiam sis mas uas ho tsis zoo li txheej thaum ub lawm ces peb mus zaum no ces peb mus kiag rov rau sab uas hla kiag tus dej xeev rau sab tid es taw kiag mus rau sab pem uas taw roob Xav Leej pem, mas sab pem mas tsiaj mas coob tiag tiag li. Peb mus ces ntshe koj tsis xav tua xwb, koj mus mas koj mus chwv tej ntsis nroj co xwb mas nas mas tsis paub hais quaj qig qig qaj qaj saum ntsis ntoo tuaj xwb ntag. Koj ces yeej tsis tua nas, nyas kauv nyas npua teb nkaus nkaus xwb thiaj txawj yog coob, ho ntses los npaum li thiab. Ces cov kwv tij lawv sawv daws txawm hais li no rau Puj Thaub Fav Yias ces Puj Thaub Fav Yias los kuj muaj siab kawg nkaus li thiab ces yawg txawm hais tias, yog hais tias npaum li ko no mas kuj tsim nyog peb yuav mus thiab. Ces Puj Thaub Fav Yias los thaum ntawd yawg yeej tseem muaj cov phom AK li caj ntawd thiab yeej tseem muaj cov yaj phom uas thab ham li no na. Ces Puj Thaub Fav Yias thiab yawg yawg tub nkawd txawm npaj ces txawm nrog uas lawv cov kwv tij muaj ib tug ces hu ua Ntxhuav no ho muaj ob tug ces lawv pheej muab hu ua Xim Loj Xim Me no xwb. Ces lawv peb leeg kwv tij ntawd thiab Puj Thaub Fav Yias lawv txawm mus lauj. Ces Puj Thaub Fav Yias mas yawg yeej uas ntshe yawg yeej tshawb kom yawg yawg tub nqa cov phom ntawd ntag. Ces Puj Thaub Fav Yias txawm muab rab niag AK rau Puj Thaub Fav Yias yawg tub kwv. Ces Puj Thaub Fav Yias no mas yawg sia rau tib rab yaj phom xwb no na. Ces leej lub npas laus ces ob tug kwv tij uas Xim Loj Xim Me thiab uas ntxhuav lawv ces lawv yeej nqa leej rab AK thiab. Thaum ntawd ces lawv yeej muaj mos txwv ntau no na, ces lawv txawm mus lauj, ces puj thaub Fav Yias lawv mus txog rau sab roob Xam Leej pem ze pem mas ntuj, tsiaj kauv npua teb qaib qus nraj yij ho huam nas noog tej mas coob coob tag kev li. Tiam sis mas zoo li thaum ub ces tej ntawd yog tej chaw uas yus yeej tsis tau luag li thiab ces puj thaub Fav Yias txawm hais rau lawv tias, Cov yawg, ua li no lauj, pem no mas tsiaj yeej coob kawg tiam sis mas kav liam peb txhob tua phom es peb rov qab xwb, tsis tau luag ces peb rov yos mus rau sab uas Naj Yuam ntawd xwb, tau li cas lam yuav li ntawd. Ces thaum ntawd sab ntawm lub zos uas Xub Phua ntawd tig rov los mus rau sab Naj Yuam ntawd mas yeej tseem muaj tsiaj no na. Ces puj thaub Fav Yias txawm hais li no rau lawv ces puj thaub Fav Yias los yawg kuj yog tus tij ces hais li no rau lawv tag ces lawv txawm tias, Ab, koj ua tij koj hais li ko los peb yeej tuaj tuaj lawm thiab tiam sis mas kuj ua li koj hais los yeej muaj ntsis txias siab thiab ces peb rov qab. Ces lawv txawm rov qab los ces lawv twb los mus pw ib hmos ntawm zos Xub Phua no na. Ces lawv los mus txog rau ntawd ces puj thaub Fav Yias txawm hu lawv sawv daws tuaj mus sib tham. Lawv txawm los mus haus dej haus cawv sib tham ua si ces lawv twb sib tham hmo ntawd ib chim ib tag hmo ces cov niag kwv tij lawv sawv daws txawm hais tias, Ob, tsis muaj chaw mus lawm thiab ces peb lam mus sab uas ua li peb hais ntawd tig rov rau sab Naj Yuam, tig rov rau sab uas chaw qis ntawd. Ces peb Hmoob thaum ub mas sab Naj Yuam ntawd yeej tsis yog hais tias yuav yog nroog yuav yog chaw qis no na, tiam sis peb Hmoob ces sab zos loj ces peb pheej muab hu ua chaw qis no xwb. Txawm hais tias sab zos loj ntawd nws yuav nyob deb tshaj uas sab uas lub zos me lawm los peb yeej muab hu ua chaw qis chaw qis no xwb. Ho yog hais tias lub zos twg me nyob deb nyob ze hav zoov ces peb muab hu ua toj siab no na. Ces cov yawg txawm los mus sib tham ces txawm hais tias mus rau sab ntawd ces yawg Xim Loj txawm hais rau lawv hais tias, Yuav mus sab ntawd los mus, tiam sis mas sab ntawd ces tsis tshua muaj tsiaj npaum li sab uas roob Xam Leej ntawd lawm lauj. Seb puas mus puag pem qhov uas niag cuab cuab npua pem lub tiaj pem xwb las. Ces puj thaub Fav Yias txawm hais rau Xim Loj lawv hais tias, Ob, cov hluas lauj, cov cuab npua ko mas twb tsis phom sij npaum li qhov uas peb yuav mus rov rau sab taw roob Xam Leej. Mam li cas los nyaj yuav tsis ntshai, peb mus yog hais tias yuav mus ces peb mus sab pem xwb. Ces lawv txawm sib tham li ntawd ces txawm tau loo hais tias, Ua li los ua li, mus sab uas Naj Yuam puab ntawd los mus los mus. Ces lawv txawm npaj ntag no na, hmo ntawd ces lawv pw ces tag kis ces lawv txawm npaj nra ces lawv txawm sawv kev mus rov rau sab uas Naj Yuam ntawd ces lawv txawm mus kiag rau sab uas lub tiaj ze sab uas muaj tus cuab npua phim nyuj vais ntawd ntag. Ces puj thaub Fav Yias lawv mus lauj, lawv mus txog ntua rau pem ces ub, thaum lawv mus ces sab uas Naj Yuam ntawd ces lawv yeej kev mus kev tua nas yeej tsis nco ntshai dab tsi li ces lawv yeej kev mus kev tua ces tua tau nas tau noog coob lauj. Ces ub, txog ntua pem chaw uas qhov lawv xav hais tias lawv yuav mus pw pem ces tab tom thaj tsam li 3 moos 4 moos kiag ntawd xwb ces puj thaub Fav Yias lawv txawm mus txog pem ces lawv txawm sib tham zom zaws hais tias, Tuaj txog pem no lawm ces cia Xim Loj thiab cia uas puj thaub Fav Yias tus tub nkawd ua mov tso, nkawd muab cov nas noog uas lawv tuaj lawv tua ntawd muab tseev kom tag nrho, ci los ci, hau los hau, ncu los ncu, ua li cas los tsuas kom qab ua kom tag nrho tso puj thaub Fav Yias thiab Xim Me thiab uas Ntxhuav lawv mus yos no na. Ub, Xim Loj thiab puj thaub Fav Yias tus tub nkawd nyob ces nkawd muab uas txias taws tej lauj, muab nas tej hlawv ces ua nws tsw qab rooj ntxiag ces tsw txhaum rau tus dab phim nyuj vais ntawd lawm ntag lauj. Ces ub, puj thaub Fav Yias lawv twb tsis tau los ces ua cas qab ntug txawm siv liab ploog lawm ntag lauj. Ces ub, tib pliag ntawd xwb ces txawm sim hnov kiag ib lub suab poj niam ces cuab npua mas ntxhe laws sab roob sab tid tuaj lawm ntag lauj. Ces ub, zaum no ces Xim Loj mas Xim Loj yeej tsis tau luag li lawm, tiam sis mas Puj Thaub Fav Yias tus tub no mas yawg tseem ho tsis tau paub hais tias lub suab ntawd yog dab phim nyuj vais no na, ces yawg kuj tseem muaj Xim Loj nrog yawg nyob thiab ces yawg los zoo siab kuj tseem loj tshaj Xim Loj thiab, tiam sis mas Xim Loj ces tshee nkuj nkaus xwb ntag lauj. Ces Xim Loj thaum ntawd ces yawg yeej tsis hais ib lo lus li lawm, tsis paub xyov sab uas Puj Thaub Fav Yias no mus yos ntawd, lawv peb tug uas lawv mus yos ntawd los puas hnov li, tiam sis mas nram chaw so nram no ces Xim Loj thiab Puj Thaub Fav Yias tus tub nkawd ces yeej yog muab hais kiag lo lus tag tag ces yeej yog hais tias zis los hauv ris tag li lawm ntag no los mas. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb ntag zoo li txawm siv dam khaub los ze ntawm lawv lawm ntag no lauj. Roov kij koj kij koj kij koj los ntawd lawm ces tsis khw lub me tub lauj. Kav tsij rauv taws ua hmo tsuag tsuag ib nyuag pliag, yog hais tias koj txiv lawv tsis los ces wb kav tsij xuas kab xwb lauj. Rau qhov hais tias thaum ntawd mas cov ntawd Xim Loj yeej ntsib tsib lawm ces yawg yeej ntshai heev li ces ua cas tib pliag ntawd xwb txawm siv pom dub lug dub lug dub lug dub lug los mus hla plaws ntawm Xim Loj thiab Puj Thaub Fav Yias tus tub nkawd rov rau nrad lawm ntag. Tib pliag zoj ces dub lug dub lug dub lug nrad rov qab los mus tib txog kab dhau plaws rov rau sab pem no dua lawm, tib pliag xwb ces rov qab dub lug dub lug rau nrad. Ces Puj Thaub Fav Yias yawg tub yawg thiaj li tsa hlo rab AK rau tod ces Xim Loj thiaj li cheem kiag tias, Me tub, txhob tua nawb, tus ntawm ko mas koj tua tsis raug li na. Ces Puj Thaub Fav Yias tus tub thiaj li tso phom ces thaum ntawd mas Puj Thaub Fav Yias tus tub mas tom qab no tom thaum ntawd yawg ho heev npaum ntawd los tom qab no mas yawg yog ib tug tub sab nyiag nyuj nyiag twm keej heev li na thiab yawg yog ib tug neeg siab tawv heev li. Tom qab no lawv twb muab yawg kaw tau ntau lub xyoo los yawg yeej tsis zeem li, niaj hnub nim no yawg yeej nyob tsis tau nrog cov neeg hauv zej hauv zos li vim rau qhov tias yawg thab plaub heev li. Ces thaum ntawd mas yawg thiaj li siab tawv npaum li ntawd no ces yawg uas Xim Loj txawm tsis pub Puj Thaub Fav Yias tus tub tua ces nkawd txawm muab phom txo ces ib pliag Xim Loj twb xav tias ntshe yog Puj Thaub Fav Yias lawv tseem tsis los thiab ces tseem cia tus dab no los mus mooj nkawd ntau thiab ces nkawd yuav khiav rov qab los mus tsev xwb ntag. Ces nkawd tos tos ib nyuag pliag ces Puj Thaub Fav Yias thiab uas Xim Me thiab Ntxhuav lawv txawm los, lawv nqa tau tsiaj tej los txog ces lawv txawm los mus noj hmo tag ces thaum uas lawv sawv daws los txhij vog ntawd ces Xim Loj mas Xim Loj yeej paub Puj Thaub Fav Yias mas yeej yog ib tug neeg uas txawj ntau yam na ces Xim Loj thiaj li txawm zoo li siab kaj zog ces Xim Loj thiaj li hais rau Puj Thaub Fav Yias hais tias, Yawg na, uas hlob na, yuav tau ceev faj na, peb tuaj ze sab no ces los lawm tiag lauj. Ces lawv yeej sib sib nkag siab lawm. Ces hmo ntawd lawv txawm pw noj hmo tag pw ces Puj Thaub Fav Yias yeej ua dab ntub nyias ntsais ntag no na. Ua cas ib chim ntawd thaj tsam li yav uas yuav rov rau ib tag hmo ntawd xwb ces cas txawm hnov cuab npua ntag. Cuab npua nrov nrov tas zog tim roob tuaj lauj. Ces yog tus uas Xim Loj nkawd hais ces yog tus no ntag. Ces Puj Thaub Fav Yias thiaj li txawm kuj tsis yog sawv los zaum thiab tiam sis mas yawg txawm muab yawg rab AK coj los puag ces yawg txawm pw ua qhov muag qaib ces ib pliag ces txawm hnov zoo li cuab cuab npua dua thiab pw pw ib pliag ntev tsawv ces txawm hnov zoo li cuab npua. Ces Puj Thaub Fav Yias txawm ua sawv mam mam los mus muab lub niag cub tawg kho rau, kuj tsis yog muab kho kom ciaj loj loj, muab kho kom uas yeej ciaj liab pliv liab pliv kom koj pom pem tej nram tej. Cas ib nyuag pliag xwb txawm pom zoo li tim sab roob uas hnov cuab cuab npua tid ciaj ciaj tas zog. Ces Puj Thaub Fav Yias yawg thiaj li muab kiag uas ob lub mos txwv hluav taws coj los nkaug kiag rau hauv phom. Ces yawg thiaj li tua ob teg mas nrov nqag to. Thaum ntawd ces Xim Loj Xim Me lawv sawv daws lawv yeej hnov tag nrho ces ua nws liab ploog mus rau roob sab tid lauj. Ces dab phim nyuj vais mas lawv ntshai ntshai cov mos txwv hluav taws no no na. Ces Puj Thaub Fav Yias tua tag nrho li ntawd ces hmo ntawd lawv kuj pw ntsiag to. Tag kis ces rov qab tav kiag lub nyam qub thiab ntag ces lawv txawm pw ces ua cas tag kis ntawd twb ntsiag to, lawv sawv daws tus twg los tus siab twb loj lawm twb xav tias nyaj yuav tsis ntshai lawm los. Ces rov qab tav kiag lub nyag qub thiab lawv sawv daws txawm pw, tiam sis mas Puj Thaub Fav Yias yeej tseem ua dab ntub nyias ntsais ntag, thiab Puj Thaub Fav Yias yeej nruab rawv ob lub mos txwv hluav taws rau hauv rab a kas thiab. Ces ua cas pw pw ib chim thaj tsam li ib tag hmo dua ntawd ces txawm los mus lauj tw tawv ntag no lauj. Puj Thaub Fav Yias ua qhov muag yuav tsaug zog kuj tsis tsaug zog, ntxim li dab ntub nyias ntsais ntawd ces ua cas ib pliag yawg txawm zoo li hnov lub qhov muag zoo li ntsa kiag ib nyuag plias dhau plaws ntawd, ces pheej hnov ua li looj li looj ua tib ruag tib ruag tib ruag no. Ib nyuag pliag ces pom zoo li hnov zoo li lub qhov muag ntsa kiag pheej hnov ua li looj li looj tib ruag tib ruag ntawd, ces Puj Thaub Fav Yias thiaj li tsa kiag qhov muag saib no tus niag dab phim nyuj vais ntawd twb los muab lawv lub tw taws, lawv lub cub tawg muab cov tw taws ntawd lauj lauj, muab lauj ces muab coj los sib khob ces cov txim taws uas cov hluav ncaig ntawd tawg ces thiaj li ci taws ci plaws li ntawd no lauj, ces tib tug dub nciab hauv ob lub qhov muag ces liab ploog nrad ces Puj Thaub Fav Yias thiaj li lauj zog rab a kas los ces rau ntua rau ntag no lauj, ces ob teb sib laws liag tag nrho ces cia li pom fov ntaiv ntawd ces pauv li lawm lauj. Ces ua cov tw taws ntawd mas txim taws mas ya liab vog xwb ces Puj Thaub Fav Yias tua tag nrho li ntawd ces lawv sawv daws mam li sawv tsuag tsuag los ces mam nug Puj Thaub Fav Yias hais tias tua dab tsi? Tua dab phim nyuj vais ntag hos. Hais li no rau lawv tag ces lawv sawv daws sawv los mus sib ntsauv sib ntsauv ib chim yuav kaj ntug rov qab tsaug tsaug zog dua ces lawv txawm pw lawm. Ces tag kis kaj ntug ces Puj Thaub Fav Yias txawm hais rau uas cov niag hais tias kom nrog Puj Thaub Fav Yias mus saib ib ncig ze ntawd seb Puj Thaub Fav Yias tua puas raug. Ces lawv txawm mus raws nram kwj ha ncig nram ib chim ntev loo tsis pom dab tsi li ces ntshe ob lub mos txwv no, cov mos txwv no tua tsis tuag lauj, mas hmo no peb txhob pw lawm, peb yuav tau rov qab lawm, yog hais tias kos tsis yeej li no mas yog peb tseem pw hmo no thiab mas peb yuav ntsib ntag. Ces Puj Thaub Fav Yias cia li hais li ntawd rau lawv ces lawv txawm cia li rov qab los mus tsev lawm. Ces lawv los mus zaum ntawd ces Puj Thaub Fav Yias thiaj li txawm rov qab los mus rau puag tom lawv lub zos uas Moos Hooj tom no ces Puj Thaub Fav Yias txawm cia li los mus nyob tom no ces twb los mus rau xyoo 2007 ntawd ces Puj Thaub Fav Yias cov kwv tij ntawd lawv txawm tsiv mus nyob rau sab Xeev Khuam ntawd tag lawm. Ces dhau thaum ntawd los me tub me nyuam los kuj loj lawm thiab hauj lwm tej kev ua noj ua haus los ntau lawm thiab ces kuj tsis muaj sij hawm mus rau sab uas Naj Phua, sab Xu Phua, sab Nas Yuam tod li lawm thiab ces yeej nyob los mus txog tsoom kuaj rau niaj hnub niam no Puj Thaub Fav Yias yeej tseem yog ib tug qub tub rog uas nom tswv Nplog lawv yeej tseem saib xyuas zoo kawg nkaus tseem muaj nyiaj hnub nyiaj hli noj tib si no na. Ces tiam sis mas yawg uas Puj Thaub Fav Yias no mas yawg yeej laus kawg lawm. Zaj ntawm no ces hnub no kuv tsuas muab tham los xaus tseg txij li no xwb es ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem qee nej lub sij hawm tig los mus koom nrog rau kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Thaum kawg no ces kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nyob muaj lub ntsej tshiab muag liab luag ntxhwb ntxhi, mus laj mus kam los kom mus dawb mus huv, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv txiaj kom tau txiaj xwb na. Peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm.